Radyoya Dengê Gel, Dengê Kurdistana Azad e. Ji bernameya daxwazî ya Radyoya Dengê Gel silav û rêj guhdarên hêja ez Mistefa Rêzan li ser teknîkê rêjder gireyî em silav û rêzên xwe pêşkêşî we dikin. Belê bernameya daxwazî dest pê dike. Belê guhdarên hêja bernameya daxwazî bi van navnîşanan hûn dikarin xwe bigihîn me bi telefonên me. Di destpêkê de ji bo peywendiyên li ser WhatsAppê û Telegramê li ser van hejmaran 0032 466 35 64 14 her weha telefonên destan 0032 53 41 57 18 hejmara duyemîn 0032 53 41 57 û 17. Dîsa li ser malpera me www.dengê-gel.org malper li ser YouTubeê û Telegramê Radyo Dengê Gel hûn dikarin xwe bigihîn me li ser Instagram a û Twitterê ango X li ser at Dengê Gel 2002 li ser Facebookê Radyoya Dengê Gel hûn dikarin xwe bigihînin rûpelên me çi li ser telefonan ser medya dîjîtal jî me bişopînin. Bernameya Dengê Gel bernameya daxwazî dest pê dike. Cejne cejnî Kurdistane cejnî Newroz e. Betîşkiye girê nûsim cejne pîroz e. Cejne cejnî Kurdistane cejnî Newroz e. Betîşkiye girê nûsim cejne pîroz e. Çawciya girê ducan me. Bawerî berzî Kurdistan me. Çawciya girê ducan me. Bawerî berzî Kurdistan me. Seyriken, seyriken, seyriken. Şax û deşt û şar û gundim tawî sendûwa. Gorî mercî dujminanim lêl kendûwa. Şax û deşt û şar û gundim tawî sendûwa. Gorî mercî dujminanim lêl kendûwa. Pir bedeng bangekem serbestîm ewê. Kurdistanim ceyşeran ebê serkewê. Pir bedeng bangekem serbestîm ewê. Kurdistanim ceyşeran ebê serkewê. Mayê şenazî me bisûtê mû nemênim. پاکی لەشم پەردەی شەوە دەرێنم. مایەی شانازیمە بسووتێم و نەمێنم، بە ڕووناکی لەشم پەردەی شەوە دەرێنم. ڕۆژی ئازادیە نەک زەبوونیە، ئەی منیش وەک گەلان مافم بۆ نییە. ڕۆژی ئازادیە نەک زەبوونیە، ئەی منیش وەک گەلان مافم بۆ نییە. بۆچی تاوانە گەر دیلی کەس دەبم، یا پلیشاوەیی ژێر هەرەس دەبم. بۆچی تاوانە گەر دیلی کەس دەبم، یا پلیشاوەیی ژێر هەرەس دەبم. شەرتە گەر وایە بسووتێم و نەمێنم، تاکو بە خوێن مافی کوردستانم ئەسێنم. شەرتە گەر وایە بسووتێم و نەمێنم، تاکو بە خوێن مافی کوردستانم ئەسێنم. جەرگە سووتێ و بۆ کوڕ و زیگەی ئاسمان، تا لێوە ئاشکرا بێ ئەی هەموو جیهان. جەرگە سووتێ و بۆ کوڕ و زیگەی ئاسمان، تا لێوە ئاشکرا بێ ئەی هەموو جیهان. مێژوومان چەند زوحاک و ماری خستە چاو، چەند کەسی کرد بە گوڵ بۆ بەهاری ساڵ. مێژوومان چەند زوحاک و ماری خستە چاو، چەند کەسی کرد بە گوڵ بۆ بەهاری ساڵ. کۆرپەکان دایکەکان بێدەرەتانان، مۆمی هەڵگیرساون بۆ ئازادی کوردستان. کۆرپەکان دایکەکان بێدەرەتانان، مۆمی هەڵگیرساون بۆ ئازادی کوردستان. جەژنە جەژنی کوردستانە، جەژنی نەورۆزە، بە تیشکی ئاگر ئەنووسم جەژنە پیرۆزە. جەژنە جەژنی کوردستانە، جەژنی نەورۆزە، بە تیشکی ئاگر ئەنووسم جەژنە پیرۆزە. چاوگی ئاگر هێز و گیانمە، باوەڕی بەرزی کوردستانمە. چاوگی ئاگر هێز و گیانمە، باوەڕی بەرزی کوردستانمە. سەیری کەن، سەیری کەن، سەیری کەن. Belê guhdarên bernameya daxwazî ji guhdareke me Silav û Rêz dibêje name şandiye. Silav û Rêz dibêje ez Mehbûbe di serî de Newroza Serok Apo pîroz dikim û Newroza gerîlayên serî çiya, şervanên zindanan û xwişka xwe Rojda pîroz dikim. Hêviya min ew e ku aştî û azadî bê û ji hemû gelên bindest re di rojên buharên azadiyê de hevdîtin hevdîtin pêk bê û hêvî dikim silavên xwe ji hemû gerîlayan re dişînim ji xwişka xwe re Rojda silav û hezkirinên xwe dişînim strana Grup Yorum Çiya ez im Hey Gökler bi navê Hey Gökler diyarî hemû gerîla û gelê bi rûmet û can Rojda xwe dikim. Serkeftin ji bo we. Belê ev nameya Mehbûbe strana ew pêşniyar dike ji radyoyê daxwazî dike Çiya Çiya ez im Hey Gökler Diyarî hemû gerîla gelê birûmet û xwişka xwe Rojda dike. Serkeftin ji bo me û ji bo tevayî gelê Kurd dixwaze em gelek spas dikin ji bo vê nameyê. Lê em dixwazin di serî de heta hevalên me vê stranê amade bikin. Ez agahiyekê bixwînim di weşana radyoya Dengê Gel de guhertin pêk tê. Dengê Gel ji yekê Nîsana 2024 an û pê ve li ser pêlên nû weşanê dike. Pêlên nû wiha ye. Bi saeta Amedê saet ji heftan heta sêzdan li ser pêla Kurd 11510 kîlohertz weşanê dike. Saet ji sê ji 15 heta 21 li ser pêla Kurd li ser 11550 kîlohertz weşana xwe dike. Saet ji sêzdan heta pazdan Weşan wê nebe, saet di 21an de weşana radyoya me ya rojane xilas dibe. Radyoya Dengê Gel, radyoya dengê Kurdistana Azad e. Bütün mevsimler tutsak düşse de yangına, her bahar Dicle'yi emzirir dağlar. Bahar, Dicle'nin dağları kucakladığı yerde başlar. Alışamam ölüme, alışamam. Ölüm insana aykırıdır, alışamam. Susmak insana aykırıdır, susamam. Yanı başımda bir yangın, eti yanar vatanımın, susamam. Yanı başımda ölüm çalıyor kapıları, duramam. Çığlık olmak ama her sessizliğe. Çığlık olmak insana yaraşır. Ölüme direnirim. Tırnağımla dişimle ama alışamam ölüme. Bir başına olmak önemli değil. Bir gül, bir gül bırakabilmek arkadan gelenlere. Tek başına bir mum devirir geceyi. Tek bir can neleri neleri devirmez ki. Nedir bu sancı nedir? Hasretin yine başladı. Sol yanım seninle birlik. İşgal etmişsen yar ömrümü. Ateşin düşmüş canıma. Sen benim içimde, ben Diyarbakır içinde ağır ağır yanarım. Dönerem bitmez. Geçerem bir mermi gibi candan. Yar senden geçemem. Nasıl da özlemişem. Sevda çeker canım. Yangındır gayrı. Bir uçtan bir uca sarılmış her yan yeşile, sarıya, kırmızıya. Dağlar damar damar olmuş akar memleketin yüreği. Me li teknîkê dibêjin telefonek me heye navê Elî ji Îzmîr guhdarekî me niha xwe gihandiye me. Elî dem baş. Dem baş silav rêz hevalê ja. Silav û rêz her bijî ser çavê min fermo. Sax bî sax bî çavê te çavê te sax bî ser gula bi çavê te. Hûn çawa in hûn baş hêvîdar im hûn baş in. Wele başbûna me bi we ve girêdayî hûn baş in em hemiyê tev de baş in gelê me li wir baş be. Sax bi sax bi em jî baş in em saxiya we dixwazin. Ez Newroza Radyoya Dengê Gel heçê xebatkarê Radyoya Dengê Gel cejna we pîroz dikim Newroza we pîroz dikim. A we jî em pîroz dikin ha gelek spas. Newroza Serokê Seroka Serok Apo pîroz dikim. Ew qehremanê serê çiya, hevalê serê çiya û gerîlayê serê çiya ê ez ê wan pîroz dikim. Ez çavê tevdekan baçî dikim. Belê. Ew qehremanê hêja bi hebûna wan tu îro dinere agirê Newrozê li her çar aliyê Kurdistanê, mala Erzanî xaric li her derê vê ketiyê. Ez hêvîdar im ev agirê Newrozê wê xayîna bişewitîne hevalê hêja. Belê. Ew ê ev agirê Newrozê ew ê xayîna bişewitîne. Ew ê bişewitîne. Ez li hevalê hevs û zîndana pîroz dikim. Dayikê şehîda, dayikê gerîla, dayikê aşîtiyê. Ez hemû hemû însanêk welatparêz êk dibe ez kurd im û ez kurdistanî me li wan pîroz dikim. Ez li xayîna pîroz nakim. Belê. Lê hûn dibînin yanî tiştekî tiştekî ecêb heye, tiştekî pir balkêş heye, tiştekî pir yanî dinya vê carê yanî dinya li me diştexile. Ez hêvîdar im hûn jî dibînî zaten. Yanî îro gelo ez ki tişkî bibêjim mala Berzanî gelo fedî dike? Belê. Gelo mala Berzanî ber xwe dikeve? Gelo mala ew mala Berzanî li va însana nere va însana çi dixwaze gelo zane? Daxwaziya va însana giştikî biratî, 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 yekîtî, yekîtî. Ne xayîntî, ne xayîntî. Em bi hêvî ne ev tevayî gelê Kurd bi dengê we re li dijî xiyanetkaran vê helwesta neteweyî bistîne. Înşallah ez hêvîdar im zaten distînî jî zaten ev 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 rawestina vî miletê ki li ber va însanana yanî ki ev ev dirûşma ki sekinî ji bo xayîn a ji bo xayîn rawest ji bo xayîn bisekin ji bo xayîn li xwe bihayî bibe. Yanî ev micadele ne micadela para yê, ne micadela dewlemendiyê yê, micadela şeref û namûsê însanetiyê yê. Dibe ez heme, dibe ez heme, dibe ez heme, dibe ez heme, dibe ez kurd im, ez kurdistanlî im, ez heme. Yanî îro însanekê xwîna wî neyîcayî pênc wereqa bêl me çawa dike yaw. Belê. Hevalê ja ez wekiştika silav dikim. Ser çavê min. Ez wekiştika hemêz dikim. Ez cejn cejna we pîroz dikim. Ya we jî A hevala pîroz dikim. pîroz dikim. Bimî xêrê xweşiyê daba silav û rêz. Wayî PKK rabû ez şehîd im pak rewan im ji me re lêxe hevalê min. Bimî xêrê Belê her xweşiyê bijî daba silav spas û rêz. dikim silav ji bo te û ji bo tevayî gelê me li her derê em gelek spas dikin cejna we jî em pîroz dikin. Sax be hevalê ja sax Her be. bijî. Belê strana vaye PKK rabû ya koma berxwedan pêşkêşî tevayî gelê Kurd gerîla û Tevayî mirovatiya pêşketî jî dike ji guhdarê me Elî ji Îzmîrê. Belê guhdarên hêja em dîsa dixwazin vê agahiya di derbarê weşanê de ji we re bixwînin. Di weşana radyoya Dengê Gel de guhertin pêk tên. Dengê Gel ji yekê Nîsana 2024 an û pê ve li ser van pêlên nû weşanê dike. Pêla nû wiha ye. Bi saeta Amedê saet ji heftan heta sêzdan li ser pêla Kurd 11510 kîlohertz. Saet ji pazdan heta bîst û yekan li ser pêla Kurd 11550 kîlohertz. Saet ji sêzdan heta pazdan weşana me tune ye. Saet di bîst û yekan de weşana rojane xilas dibe. Radyoya Dengê Gel, dengê Kurdistana Azad e. Belê weşana me bi vî rengî.